ser con cualquiera de los dos, Cautín o no. Sí. Con el que te sientas cómodo. A mí prefiero la toba, primero que si uso mucho la toba, puedes quemarla. Y es algo rápido nada más. Vamos a seguir limpiando. Listo, vamos a quitar esto y vamos a poner acomodado. Vamos a poner para Muy bien, entonces ahí vamos a intentar colocar el estaño. Como pueden ver, las microesferas se están generando. Aquí hay un cruce, ese lo podemos sacar con cautín, ¿no? Vamos a limpiarlo para ver si... Un poco complicado, ¿no? Es cuestión de intentar, o sea, como en toda reparación hay que tener paciencia. No sale la primera, la segunda. Como yo Pompín, algún día será. ¿Ven? Ahí está. Ahora... No, pero es bien tedioso, tienes que tener bien. Sí, ¿no? Sobre todo paciencia. Sí.
Ujú. No es el tamaño que queremos, ¿no? Pero la idea sería que salga todo, ¿no? De golpe. Pero como ven, este integrado antes estaba así. ¿Ven? ¿Y hay alguna máquina que pueda hacer eso a la perfección? No, es un proceso repetido nada más, no hay herramientas. Claro, los robots que ensamblan los celulares hacen esta soldadura de manera automática, pero no hay otra forma, ¿no? O sea, la idea es que la microsfera quede así. Una vez que queda, vamos a montar el integrado. Vamos a regresar, ¿no? Algunos de ustedes me preguntan, profe, ¿ya lo sueldo? No, porque la idea es que tenga la microsfera, ¿no? Una vez que ya tiene la microsfera, ahí sí recién vas a poder soldar, pues no, ya no va a quedar, pues, ¿no? Una capa de flux, vamos a colocar ahí, ¿sí? Aquí sí vamos a bajar un poquito el aire, ¿no? Porque van a ver que va a bailar ahí el componente. Vamos a subir un poco el aire. Otra capa de flux. Ahí vieron que se acomodó solito el integrado, ¿no? Cuando ya está con sus microsferas. Ha estado levantado, pero cuando hemos estado calentando le hemos dado pequeños toques, ya quedó soldado. Solito se acomoda. Esos pads que tienen abajo, cuando tienen las microsferas, solo como que se atraen y se sueldan, ¿no? Ella queda sola. Entonces la soldadura en el caso del rebale debe quedar así. Siempre es bueno proteger a las zonas vulnerables, ¿no? Acá por ejemplo es protegido con papel aluminio. Y es todo, así debe de quedar, ¿no? Tomar fotos de cómo